can be any more than what I am. What you can, what you see, any more than what I am. Love me for me. Jamali besithi ke bona ke love me for me basibeka phakhe kwimizuzu masinzi beyi-16 ngoku bethile intsimbi yaka-10 o'clock nditshile ke ndathi ke sincokola nolunye undwendwe lwethu ke infact undwendwe lwethu lwesibini ke apha enkqubeni namhlanje kubakho ke laa mbuzo ubuzwayo into yobana ke uzilungiselele na but ke siyayazi into yobana ke abantwana bethu sibabonile siyababona nalapha elokishini besihla benyuka nangemigqibelo besebenza nzima ngoku ke lixesha lokubonisa iziphumo abafundi ke baka-grade 12 sele bephakathi kwe-final stretch yokulungiselela i-final examinations zabo eziphantsi nje kweentsuku eziyi-10 kusuka ngoku ne yes kude kube sekupheleni eli ke lixesha ke elifuna ke ugxininiso olukhulu ukuzimisela okugqwesileyo kunye nokuzithemba namhlanje ke sakuncokola ke noxolisani mhlungulwana njengoba besentshilo yena ke he is a professional life coach ukuze ke asinike iingcebiso eziphambili zokuba abafundi baphumelele kwaye benze yonke loo nto ibonakalisa imvakalelo yayo ukhona ke simbambe phake ngozumhlekazi kusoloko kuluvuyo kwethu uba nawe enkqubeni masikubulise sikwamkela Mr. Mteuka, ndiyabulela tata, ndibulela ithuba, ndibulise kuwe mhlekazi omhle, ndibuye ndibulise nakubaphulaphuli bevukani, nakubafundi ngokubanzi jikelele kulo lonke eli loMzantsi Afrika abazawube bechophele iimviwo zabo zokuphela konyaka kwibanga lika-grade 12. Enkosi tata. Sakhulu mhlekazi isihloko esincokola phantsi kwaso namhlanje if sinokusicaphula ngelwimi lwasemzini lithi you have prepared, you have worked hard, and now go make it happen. Siyenza njani okanye uzilungiselela njani umfundi because ngoku we want them to take action kule nto ebefudula beyenza unyaka lo okanye for the past 11 months okanye 10 months so uzilungisa njani umfundi because asifuni mntana ozawufika bene-hiccups xa efike exam room zeziphi mhlawumbi ii-tips onokusinika zona anokuthi make sure mntana into yobana uzilungiselela ngazo iimviwo zakhe zokuphela konyaka? Nkosi mntakamteuka, mandibulele futhi tata, ndiphinde futhi ndibulele kumphulaphula ekhaya ngethuba athe wasinikeza lona. Eli xesha lithanda ukuba libe nzimanyana mntakamteuka kakhulukazi kubafundi. Uxinzelelo ke kubafundi njengabantu ebeseke bayihamba le ndlela ixesha elinintsi lenziwa yinto yokuba ngaba ii-expectations most yabafundi abanazo ziba too much compared to i-preparation. Ixesha elinintsi umfundi ufumaniseka into yoba ngaba uzibona mhlawumbi sele edlulile kweli nqanaba okanye setheni semfumene le 100% amfunayo but i-preparation yakhe ayikhange ibe ifuma okanye ibe imetsha esi standard asifunayo. Now it is a combination mntakamteuka into yangoku i-combination yee-factors ezi-different ezithi zibe zi-affecta umfundi because kuba nento ekuthiwa zii-fears, uluthuko, uyaqonda abafundi bayothuka xa kungoku, abazali bayothuka, ootishara nabo kwelabo icala baba nalo ntoni, baba nalo uvalo. Wonke umntu ke ngoku uthukile, so now in a community whereby everybody uvalo luphezulu okanye siyaphenikha sonke, nobody is there to calm down the system so that abantu bonke bakwazi ukubuyela collectively bafocuse positively. Into ebalulekileyo kumfundi ekhayeni tata endithanda uba ngaba ndiyibeke namhlanje ukuba ngaba izityalo ezi uzawuthi uzivune xa kuphela lo nyaka xa ufumana i-certificate sakho yimizamo yonke le ubuyenza ukusuka ngoJanuwari uattenda isikolo, idiscipline yakho yonke that you have put behind i-academic goals. Lixesha layo ngoku le nto yoba ngaba ibe izawufikelela phi, ibe ifikelela kuvuthondaba. Ezinye izinto ezenzekayo, izinto ezikhoyo
ukungaphumeleli kwakho mhlawumbi ngoJuni, ungaqhubi kakuhle mhlawumbi kwikota yokuqala enyakeni, ayithethi into yokuba ngaba nakule ikota yokugqibela enyakeni izinto azizukuhamba ngale ndlela onqwenela uba zingahamba ngayo mfundi ekhayeni. Ungumzali nawe, umntana uba akakhange abe uqhube kakuhle kwiithem ezidlulileyo, ayisiso isiqinisekiso sento yokuba ngaba nangawo lo mzuzu umntana akazuthini, akazukuqhuba kakuhle. Lixesha ngoku lento yoba ngaba umfundi ngamnye abe ne-self-confidence. I-self-confidence ke mntakamDeuka incedisa kakhulu ukubhusta ntoni, ukubhusta i-mentality yomntwana positively. Yenza into yokuba ngaba anything that has negativity within angakwazi into yoba ayifumanele ispace engqondweni yakhe. Ngokwenza kanjalo umntana uzilungiselela into yokuba i-information yonke azawuthi mhlawumbi okanye i-information yonke ebethe wayifunxa apha ebudeni bonyaka akwazi into yoba ngaba ayityekeze ngeli xesha lantoni lokuphela konyaka kwi-subject nganye, because ezi subject zonke bazabe bezihlalele zii-subject ebebezenze from the onset, like ekuqaleni konyaka. So ke ngoku into engamandla ebabethayo abantwana ukuba ngaba bayothuka mntakamDeuka, ukuthuka kwabo kuzale uloyiko, uyaqonda? Ukuzala koloyiko kuthi ke ngoku i-motivation yabo ingabikho that positive, but always not on that positive state of mindset, but baba in between. Sometimes umntana uzibona ewelile aphinda angazithini, angazibona ewelile, depending ukuthi mhlawumbi yena yintoni ixesha elinintsi ahlala ifaka phi engqondweni yakhe. Adinge ke ngoku ngeli xesha mntakamDeuka, adinge i-support enkulu from abazali, adinge i-support enkulu from abantu that are close to them, abantu mhlawumbi abangootishara, abantu abangathi bakwazi ukubhusta i-moral yakhe, uyabona, in general. But into ebaluleke kakhulu kukuba yena engumfundi uprepared kangakanani na for this time of the day. Yonke le nto ebekade eyisebenzela kanzima, lixesha ngolu nto yoba ngaba ayohlala phantsi ngongcumukazi olukhulu, ngumsebenzi wonyaka wonke lo tata azawuthi awuhlalele within an hour or two. Le hour or two azabe eyihlalele edeskeni yiyo ezawudicayida into yokuba ngaba le nto ebeyenza, le ndima ebeyilima ukusuka ngoJanuwari uzothi ga ngawo lo mzuzu, imbewu yakhona ibisuwela kumhlaba onjani na, uyaqonda? Okay. Ya, imbewu le athe wayityala lixesha layo ngoku. Ayikho into entsha, into nje eyothusa kakhulu kukuba ngaba kuthiwa yintoni, kuthiwa yi-final exam, then umntana beseqala ukuphenikha into yoba if andiphumelelanga ndizawuthini. I-community plays a role kwizinto ezilolu hlobo mntakamDeuka, because abanye babantwana baba ne-pressure e-unnecessary ebuya phi, ebuya mhlawumbi kwi-community endibuya kuyo, bazawuthini abantu xa ngabe ndingapasanga. Umntana naye atsho azifakele i-stress into yoba if mhlawumbi I didn't make it through i-final exam yam andiphumelelanga ndizawuba ngumntu kabani na. It is not about abanye abantu, yeyakho le nto, ayisosiqalo, ayisosiphelo sobomi, ubomi buyaqhubeka. Now namhlanje mntakamDeuka sithi there is life kubantwana benza i-matric, there is life after i-matric. Uzayichophela ubhale iimviwo zakho, but if uphumelele, congratulations to you. If awuphumelelanga, that means wena you are ready to gain more experience, ukwazi ukuvala eza gap ubungakwazanga ukuthini, okanye iigap obungazibonanga ebezicashele. Now uzawuthi uhlala phantsi kwakho kunyaka olandelayo uthathe ntoni, uthathe isigqibo and ube committed into yokuba ngaba le indibethileyo last year angeke ize indibethe ngoku, because into ebaluleke kwinto yonke ukuze ube nayo i-energy namandla wento yoba uphumelele kwelinye icala, you need to look at yourself, uzibone njengomntu osele ephumelele ebomini. You must know i-final destination yakho, because i-final destination yakho it means a lot to you. Ikwenza into yokuba ngaba ube nawo amandla wokuba unyamezele nokuba isimo sinjani. And ikunikeza futhi ithemba. Uyibona le mpumelelo mntakamDeuka ungekafiki kuyo, and if you see yourself as somebody oseyunivesithi, iyunivesithi zohlukahlukene. Kune-university umntana athi xa icinga ngayo engqondweni yakhe nje avela ayibone ikanani into yokuba ngaba uyabona uba ndingafumana ithuba loba ndingena apha e-Wits, yonke into okanye wonke amaphupha amafezekile. Leya ngcinga leya iyamkhuthaza umntana deep within into yokuba ngaba kufanele uba usebenze kanzima in order for you to gain and ufumane i-access kwintoni, e-Wits. Loo nto ke ngoku ithetha into yoba ngaba umntwana uzawuthi ukuphakamisa ikawusi. Anditsho into yoba bafake uxinzelelo ezingqondweni zabo, bangafaki uxinzelelo. Xa ngabe bestadisha mntakamDeuka, you must have a study plan.
ube ne sheet yakho ezaba aside and know into yokuba ngaba ifocus yakho iya kweliphi na icala. I-end goal of the product that you are practicing for now, you need to know about it. Understand? So into ezi-negative ayisilo xesha lazo, ukuthi awuqhubanga kakuhle xesha nini ayisilo xesha lalo eli. Ixesha ngoku elikhoyo nelibalulekileyo ukuba ngaba ii-exams are only here for once and for all empilweni yakho, only temporarily, ngumsebenzi owenze unyaka wonke. But we are here to give you the support, and this is not the end of the end of the world. There's still life after this. Ndifuna sikhe sibuyele kwindaba ye-self-confidence. You've mentioned indaba ye-self-confidence ekuqaleni into yobana abantwana bethu kubalulekile into yobana baprioritize i-self-confidence, because once umntwana i-confidence yakhe ibe on 100, if I can put it like that, Yes, sir. izawukwazi ukuncedisa into yobana angabi nakuphazamiseka xa ephaa e-exam room. Waphinda futhi wabalula indaba ye-study plan. Bana, you must know into yobana uzawustadisa up to ixesha elingakanani na. Singabazali ke ngoku thina ithini singenelela ndawoni kwezi zinto zombini, in terms of ukubana sizame nathi uku-accommodata esi study plan sakhe, and ukuncedisa umntana to boost i-confidence yakhe. Yeyiphi mhlawumbi indima ekumele into yobana mna njengomzali apha ekhaya ndiyenze ngeli xesha le-examinations? Nkosi tata. Indima umzali ekufanele bayidlale ekhayeni kukuba ngabaqinisekise into yokuba umntwana unalo ithuba lokuprepare for ama-exams, amnikeze ispace, but ayitsho loo nto into yoba ngaba abe kude kuye. Ukunikeza umntana ispace kwinto yoba ngaba umxelele into yokuba ngaba this is your time, I'm going to give you. If you need me, I'm here. Okay. Because if you need me, I am here. You go there, umcheck into yokuba ngaba usese right na. And ngokwenza kanjalo i-confidence yakhe iyenyuka. Umnikeza your support and love. It means the world to umntwana. Noba ngaba kuthi subject ibikade mohlula, but i-availability yakho, i-support yakho, uthando lwakho umnikeza lona. And reassure umntwana into yoba ngaba you have done your part. You've done so well throughout the year. Even if ngoku ufila i-pressure into yokuba ngaba uzawubhala i-final exam, loo nto leyo akufanelekanga into yoba ngaba i-impact kakhulu, because you have done so great during the year. Ibe ngamazwi aphuma kuwe ungumzali. Lo mazwi lawo amina lukhulu emntaneni mntakamDewuka, because uyamqinisekisa into yokuba ngaba uyamthemba ukudlula uba ngaba yitheni ezithemba yena. Xa umbona into yokuba ngaba unayo that self-doubt about a certain subject, kulapho kufanele into yoba ngaba ugxile khona into yokuba ngaba mntanam, masithi ubuyele emva kancinci sikhonekthe iidoti, ujonge into yokuba ngaba ii-win zakho zalo nyaka zingakanani na, i-commitment yakho, i-dedication, uyaqonda, yakho ibe ngakanani na throughout the year uzofika ngawo lo mzuzu. Uyamnikeza ke ngoku ndingathi mhlawumbi a hint yento yokuba ngaba okay, I have been winning all along, but mna I've been winning nge-1%, 2%, ndingayiqapheli loo nto leyo. So which is I'm a winner, you are a champion mntanam. Umntana umgqibile, uyibhustile i-confidence yakhe. And you need to make sure into yoba ngaba umntana uyamthini, uyamkhuthaza into yokuba ngaba i-mental well-being yakhe ayikhathalele, so that akwazi ukureduce that anxiety ne-stress esi-unnecessary, especially xa ngabe e-creator i-study plan sakhe. You become part of it. Xa ubona into yokuba ngaba usete ntoni ixesha elide kakhulu apho zawube eqwalasele incwadi, I think it's best ukuthi advise into yoba ngaba how about you split it down, because I think le goal yakho it's too much. Split it down a little bit, and then uyithini uzame into yoba ngaba ubuye from sitting down and studying for 4 hours. Break it down into 1 hour study, and then you take a break. 1 hour study, you take a break. 1 hour study, you take a break. And make sure abantwana bayalifumana ithuba lokuba ngaba babe bayaphumla, bayalala, because ungalali komntana kuzisa uxinzelelo engqondweni. Xa sefika kwi-exam room, ukwakudinwa kwaphezolo okanye kwa-2 days engalali ezama ukustadisha, kufika kumcinezele sephayana, which means umsebenzi wonke okanye ukwakusebenza
imisebenzi kwakhe enzima ezama ukustadisha kuzawufika kungabi nantoni, kungabi namsebenzi xa sefika e-study room because ingqondo yakhe izawube isesedizi ingekho 100% functionally. Yabona. And then yeah. Okunye mntakamDeuka, bendifuna nje ukuthi into efana ne-nutrition, i-hydration, abazali bayiqaphela. Abantwana xa bestadisha they need to have a bottle of water, babe nezinto mhlawumbi into ezifana neefruti, bakwazi into yokuba ngaba barefreshe ingqondo yabo. And you need to provide ispace esi-enough for bona. We know not sonke sinayo i-access kwi-spaces enough kwindawo ehlala kuzo, but ndiyacela sizame into yoba ngaba sibaprovide ispace esi-enough so into yoba ngaba umntwana abe yawuthini, uyafunda. During i-break and relaxation yomntwana, please make sure into yoba ngaba uyamkrobela. You can take her out or take him out by hand and walk around the building or just walk outside, say something positive ezawumenza into yoba ngaba ahleke, onwabe, and then he or she can go back to the study room. And also xa esiya kwi-study room again, wish them well into yokuba ngaba mntanam, whatever that you are working hard on, definitely you're gonna get it. In the morning xa bezawubhala, make sure into yoba uyayazi subject umntana azayibhala. Xa uphuma endlini uyamnikeza ntoni, amathamsanqa, uyamnqwenelela konke okuhle kwi-subject azabe eyibhala. Iyamboosta loo nto. Xa esiyongena ngaphaya kwi-exam room ungena enantoni, enamandla and ezithembile because you showed into yoba ngaba wena ungumzali you are fully supporting them. And also emotionally abantwana baye baphazamiseke. Loo nto leyo iyafuna into yoba ngaba xa ngumzali umqaphele umntana wakho xa emotionally, xa kukhona into azinge kuyo ayicingayo. Kusengenzeka into yokuba ngaba it is something wena ungumzali ungakwazi into yokuba ngaba uyidiskhase kunye naye, mcenge umbonise into yoba ngaba ayiqali ngawe le nto yokubhalwa kwama-exam, futhi ke nawe yes still people abazawube bejonge kuwe ngexesha lama-exam. I am here for you. What is it that I can assist with? I can see ucinga kakhulu. During that moment umntana acinga kakhulu akazukwazi ukuba ngaba athathe i-information okanye afunxe ulwazi ngale ndlela ifunekayo mntakamDeuka. Hlekezi, kuseleko kuluvuyo wethu ukubana, and ndiyayithanda le part yobana you've mentioned into ye-nutrition, ba i-nutrition ibaluleke kakhulu ngexesha lokufunda because sifumana sibana sitya imingqusho nomvubo, and uyayazi into yobana xa utye umvubo chances are very much high into yobana uyacima after that. So thank you so much with that, siyabulela kakhulu. But ke before uhambe ndiyafuna wethu uphe nje abantwana besikolo ilizwi lokulantuka, ilizwi lokugqibela uba sithini kwaba bantwana bazawubhala ii-examinations. Nkosi tata man, nkosi. Mhlekazi wam ndizayivala ngala mazwi bendibaphe wona ngexesha senza le topic. You have prepared, mfunde ekhayeni uzilungiselele, yonke le nto ilapha kuwe. You need to acknowledge the effort and the time that you invested throughout the year in studying and preparing for this time. This is it. You've worked so hard. So all that you need to know now is ibhola is on what? Ibhola isezandleni zakho. Konke sikunqwenelela kona thina siyivukani kunye nabazali nootishara, sikunqwenelela impumelelo, singafuni into yokuba ngaba uzifake uxinzelelo. Konke nje ukuhle sikuthumela kuwe, siyazi into yokuba ngaba you will shine. Ndiyabulela tata. Kakhulu Mhlekazi, siyabulela kakhulu bene mina manje. Inkosi tata nakuwe.